Ber lutwa an Mark Tunu Brian vidio man jo ma kono omakone ki keliwu ene Candano Felix Artur the second ki Dokta Freddy ki dong dano ma kilwongo ni Agara Patrick kun kiroto kit ma jo ma tye ka twon two luc luc nyo ni Loading syndrome tye kwede. Apwoyo nen kun ijing cwinyi kubed matek. Man kono ki i Angagura Sub County ma nonge i Pader District. Me cako i tuc anyi winyo mwaka ni ki dong wamedde anyim winyo nying nga ni Diro Alan, Alan Moses, Moses bene nying me Baibul bale ko dong waye bene iwinyo ba itye mwaka adi? Co odida in iwinyo ka kwene kikome ma iwinyo lit? En pur ki i bur en tyeko gutyeko yelo mo ki i bur mo citan yen-ni bino ki lek en tye oleko wan ki i bur ma gumino. Co ka mo ni iwinyo rem? Rem ki i bur. Anongo kora bene olyel ata bene ni dong omedde wa ki two yam-mi. Co lega ni bot dano ilego dano ni gutim ngo it in? Ento me jwi nongo walego ot dek ot dek gang okenyi yam-mi macok ki dog cuk-ki. Ka ni imi dwoni bot dano wek gukony in, imiti dano okony in ki gin ango? Miti dano gukony ento yat en yat-ti dong amwonyo dong kare omaka wek amwonye wa ki ka agure pud yat-ti pud tye wa i caa yat-ti wamwonyo lajinge tye lakwel tye mayelo. Wan opwoyo matek odilo in bene ma cwinyi tek winyo in ibicang ba wan opwoyo ba. Nyingi nga ni? Nyinga tye aryo, Kongo Daniel. Kongo Daniel, kong ibedo kwede? An kong otero otyeno i lango bot tim kunu. Okay. So, kong in itye ka two two ango ni? Luc. Luc luc eh? Okay. Icako twoyo awe? Mwaka okato. Me twoyo pi mwaka adi? Mwaka 15. 15 eh? Pol kare ka wucito i ot yat daktar wecciwu ni ngo ni? Daktar miyo yat. Miyowu yat? Okay. Ci wacciwu ni wubucang? An en onino maber abera pe reta. Okay. So dong pe reti. So Kwena kikome ma inongo twoni weko inongo lit ki i komi. Kwena ma inongo lit ma weko ma twoni weko inongo lit ki i komi. Ki tung ii. En inongo lit. So ka lit ngo ma itimo pol kare wek okwe? Miyo yat. So legani bot dano ka dano mito konyo in, ngo kikome ma imiti dano okony kwede in? Ma imiti dano okonyi kwede ka pi jo mito konyi jo winyo cwiny me konyo in? Mito yat wek icang. So gin ma imito mapat ki yat pe, myero ki nong yat aye. So kinong yat aye wek kiminiwu can. An apwoyo matek adada iwinyo ba? Ngo otimo cini? Wang awanga ki mac. Ki moo mo moo. Moo eh? Ber imato kongo? Gik mato kongo pe awinyo wa. Kongo dong aa pe atye ka mate. Twoni pe mito kongo awinyo wa. Pien acito bot polic mo kunu ni nongo an acito agamo cente. Ber lutuwa Acholi lwonga ki nying ni Sandano Felix Arturo the second latin ma mego lutuwa pi peko mupoto two gemo mupoto gangwa Acholi peko ma tye ka nuno lutinowa matek adada lutinowa ma gua ki i kam lutinowa gudugo ma komgi tye malit ma wawinyo pi lokke i kare mukato angec wabedo ka ketone calo lok me politik. Ki i ada lutuwa, tyen akwanyo karena me bino i anga agura, ka ka ma dong two me lucluc onuno matek adada. Abino gang pa minwa Abalo, ma en tye ki koko matek pi ngo ma tye ka timme i kom en. Kare mukene waco ni Lubanga nen calo cigwok nyo do oyubo ayuba ni gin eni myero obed i kome. Ki an bene acuko cwinye, awaco ni dano madwong gitye ka deno can mapol adada. Ki lutuwa, lega pa lutinowa ki megiwa tye matek adada ni ka onongo yo mo tye kinong yat, pien kadi kinong ginacama, kadi kitim ngo, ka twone dong pud tye kuman, yot akwo bibedo peke. Peko malit ma bene en owaco, owaco atir ka maleng ni, Latinne acel bene kwone bedo weng ma lukke ki two me lucluc ki oluto ki yelle ma wayelle macalo dano gire. Dano timo jami ma lukke ki kero ma mege. Wakwanyo karewa wawaco ni kadi wakato wacito ka ma nongo watye ka wot iye pien macalo kaka Acholi obedo cani watye ka wot i lobo Acholi me neno peko ma tye ka gudo kom Acholi mapadi padi ci wanongo ni kadi ma deno can oluto bene obed ma rom aroma kit ma jo mukene tye ka kwo kwede. Dong legana tye botwu lutino Acholi, obedo caa-ni wan aye waromo konye piwa kenwa. Pe ibik ni ka ia kodiko ma pe icito ka pur ngat mo obino okonyi, ma nyuto ni wan Acholi aye omyero apur wa wapur kekenwa, doo wa wadoyo kekenwa. Ka gin ma mito akonya kikonyo, meno ngo ma an aromo lokone macalo an. An amito dwoko pwoc bot lamera Akello Stella Luwamoi pien en obedo i kin dano ma gumina tam ni kede en etye i bor piny, an macalo Alturu wan ki Dokto Freddy wawoti wabinen megiwa ki wegiwa ma gitye ka kato ki gwoko lutino matek adada i te kare man. An apwoyo matek lutwa. Yamo eni tika ada tye ka yung kwene kono dong bed lamal mal manok. Wan watye ki peko wan jo angagura watye ki peko madwong twol onono kany matek adada. Inongo latin dako acel nongo tye ki lutino adek, lutino angwen, lutino aryo ci wan watye ki peko oweko wangiyo kekenwa ni peko eni watim nining ki bedo kacel ki bol cubi ka yat bene peke en ce ni wadeno wawilo ki yat i kin-ni wamiyo ki lutini yille kwede. Oweko kobo i neno wan watye ka kwo ni watye ka kwo ma nongo dong warwatte ki kwo ma lacwec myero omiwa ma wan dong ojenge ki lega mapat ki lega dong pe watwero pien cik acwali mo ma romo tyeko peko pa joni dong wangiyo kwe ka icito i ajwaka ajwaka bicito ka camo cini-ni dong myero icung ki lacwec mucweyo pol ki lobo-ni wek okonyi ci man wan watimwa kany. En kwo ma wan watye ka kwo kwede eni. Gang boti kany itye ki lutino adi ma gitye ki two? An atye ki lutino adek. Acel pud oto i mwaka mukato. Adong ki odila ki Jimmy, Jimmy Kidega en aye adong kwede. Lutela ma mego giwaco ni ngo i lok kom two eni-ni? Lutela ma mwa calo MP. En pii tye bene ka bako doge ma bene tye ka bakke piwa tye ka bakke piwa en bene oweko kobedi tin wan ogure kacel obedo lok doge ni mo wan ngo wan wabedo kacel wek ngo wateno pekowa ni wek obed ngo obed myero ma pe wabed kenkenwa gin kilwongo ni meny acel. Wan wabed kacel wek konyowa obed yot. En cente ma nucu nucu ma wan wabolo-ni wan wami ngo? Wamine i kin luwotwa. Icito iwilo ki kelo, icito iwilo ki cabun, iwilo ki luranga, ionyo i keno latin icamo. Iwilo ki cabun ilwoko ki kome, iwilo ki yat-ti latin imwonyo pien cawa mukene yat mogo romo bedo peke-o. Nongo pe kikelo i ot yat ci nongo en cen ni konyowa weko wan watye ka tore kacel wan watye wel angwen. Ot yat ka ocito giwaco ningo ni yat me two ni pe aye kede yat ango ma kimiyo? Kimiyo yat kilwongo ni kamadak yat kilwongo nyinge ni kamadak en kicito health center pwo ka kicito ka kicito kimiyo ki lutini. Ka gibino mwonyo ma gimwonyo aryo odiko acel bedo otyeno ci dong lutino omwonyo yat ba gin tye gire pud ka mwonyo bene ka gucito i ot yat bene ci kitwonogi gin kiminigi gigamo cente me agura kany. Odira dong otwo pi kare ma rom mene? Odira dong tye ki two i kome i mwaka abongwen. Dong obedo pi mwaka abongwen dong. Ee, dong tye ki mwaka abongwen ma two tye i kome. En kono tye mwaka adi? En odira dong odonyo i mwaka pyeraryo. So, um, watye ki jo mogo, watye ki acholi ka mapapat, acholi mukene tye woko, acholi mukene tye uh, gipe gang kany, pe gitye ngeyo ngo ma timme. Toro ki vidio eni nongo gibineno ngo ma tye ka timme nongo ca okene lega ma migi bot gin nyo koko ma migi bot gin acholi ma gitye woko nyo luber kit mo keken ma gwok ca okene luber kit mo keken ma gwok romo neno peko ma megi lok ma migi bot gin tye ningo acholi ma tye woko tutwalle. Acholi ma tye woko Wan walego gin ni ka gitye ada me konyo acholi mudong eni-ni ci gutim ber gukony wan, wan watye ki pekki ba ka gunongo kit ki yen, kit ki bongo, kit ki cabun gutimiwa kica guminiwa pien wan dong watye ka matek latin bene tek oere bicito i poto myero itwe ki umo ka ipungo i ot ka icito i poto ka iloko iduki. Ci omiyo wan watye ki pekki madongo ka kica mako gin ma gibedo lutino anywali me aculi ci myero kica omak gin pi lobo ma meggi pien wan watye ki pekki madongo adada gin ma gitye woko ni bene walego pigi ni gin bene giti tic maber dong ka giromo konyo wan kite wan wadong eni wak eni wakato kare marac adada. Kare pa lweny ma dong rac adada en wan dong okato pien lutino eni-ni onongo gibikonyo ka calo mego acel en ma kilwongo ni Jimmy-ni cak acel bedo pi namba acel namba acel namba acel namba acel nio ka oo wa i abic ma wiye dong cito ka nywene dong giko dong ngo dong nongo mogo dong rong weko konyo culo latinni pe noko wa kom kare-ni ma dong tye ki mwaka pyeradek nongo pe kome dong tye i dog tic. Pien latin-ni ryek ma bene dong pe tiyo. Man two oniang wiye ento ka inen obale ki i wiye dumo leb munu ci pi man an koko laino wan watye dwong i pucora kany cakati ange agura watye matek ma lutino ma woko ni ka giwinyo koko ma mwa kita MP ma mwa ocung piwa ni MP ma mwa bene obedo litino acholi obedo bene nya jo acholi ento ocito i tela kun cwinye tye i komwa bene pud tye i kom wan man kakany kokola abako doga kumalo latin man pien an ca ma aneno wun cwinya bedo pol me pien ca weng myero atik bedo ka ma nongo dano tye iye wek ngo owiya.